Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn, bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keudroe sabe-sabe, hana pri-pri lagée biasa, saleuem weueh até, saleuem meusen keupada droe mandum. Seumoga bansa lôn bansigom donya nyoe beumeuhami teuntang peusoalan Aceh uroe nyoe. Beukana saboh solusi teuhadab peusoalan Aceh. Lagée biasa, uroe nyoe siaran langsung Syekh Kigam nyoe sabe akan meutarakan peusoalan Aceh uroe nyoe ka dimat oleh sistem pengkhianat dan sistem penjajahan. Berarti sistem perjuangan Aceh Merdeka nyoe, nyoe ka dimusnahkan oleh sistem pengkhianat, oleh sistem penjajahan. Nyoe kheueh nyang ulôn peutrang sabe-sabe, walaupun lôn ulang-ulang ata sot-sot, seumoga beuteuseuntuh até bansa lôn, bahwa peusoalan Aceh uroe nyoe hanjeuet tajok lé, hanjeuet tabiarkan lé, bak pengkhianat-pengkhianat nyoe. Keutika bansa Aceh ingin meulanjutkan peujuangan, maka harus dilée koh teubang habéh lé sistem pengkhianatan di Aceh, baru tanyoe jeuet talanjutkan peujuangan. Pakon nyan sabe lôn ulang? Karena nyan nyang sangat rayeuk masalah. Karena nyan kheueh peusoalan nyang paleng rayeuk uroe nyoe di Aceh, nyang membuat kong penjajah, nyang membuat kong sistem penjajah, karena pengkhianat nyang melindungi penjajah. Nyan sabe lôn peugah. Jadi, bék bosan watée lôn peugah haba nyoe. Nyang peureulée inoe tacari solusi. Nyang peureulée inoe talanjutkan peujuangan. Kiban talanjutkan peujuangan? Geutanyoe mandum bansa Aceh nyang hana tamong lam sistem peumeurintahan, nyang hana lam sistem pengkhianatan nyoe beumeusaboh. Nyan sabe lôn ulang-ulang. Beumeusaboh. Jadi, di antara geutanyoe bansigom donya nyoe beumeusaboh. Uroe nyoe harôh tacok alih peusoalan Aceh nyoe, hanjeuet lé tabiarkan, hanjeuet lé tapeukong pengkhianatan di Aceh. Nyan sabe lôn peugah, meunyoe nyoe mantong kong, maka geutanyoe nyoe teujadi sabe-sabe dawa-dawi, teujadi geutanyoe, nyang meudawa antara geutanyoe, nyang tapeugöt masalah di antara geutanyoe, sedangkan pengkhianat kong laju, awaknyan dimeuseunang-seunang laju, dimeunari-nari ateueh peundeuritaan bansa Aceh laju. Nyoe nyang teujadi. Maka pakon lôn ulang-ulang bahasa sabe, peukong droe nyoe, peukuat droe, peusaboh droe, baik di luwa uroe nyoe karena garis seunambong peujuangan Aceh Merdeka, yub Teungku Musa. Timak keukeucewaan bansa Aceh, uroe nyoe bansa Aceh mandum ka geuteupeue, berarti bék lé tapiléh, bék lé tapeukong sambong pengkhianatan. Nyan mantong solusi ilée. Meunyoe nyan ék neupaham, berarti mandum geutanyoe nyoe akan keumbali keupada peujuangan Aceh Merdeka. Nyoe nyang sangat peunteng nyang harôh neupaham. Meunyoe nyoe han ék neupeupaham lom, berarti geutanyoe nyoe peureulée watée lom panyang. Akan dicalon droe jeuet keu gubunur, dicalon droe jeuet bupati, dicalon droe jeuet keu DPRA, dicalon droe jeuet DPRK, dicalon droe DPD, dicalon droe DPR RI. Nyan u mandum geutanyoe bék lé tapiléh, aci seupakat nyan dilée. Meunyoe nyan ka seupakat, mungken ureuëng di luwa nanggroe ka leubeh mudah geusuruhkan untuk meulanjutkan peujuangan, karena hana lé meukaleueng ngon sistem pengkhianatan di Aceh. Ha, nyoe syedara-syedara lôn mukadimah nyang lôn peusampoe. Ha, maka Aceh nyoe bék nak pike dia meuhi meunoe di meuhi, nyan hana lé, nyan ka otonomi 100%. Berarti ka saban lagée provinsi laén. Keutika hana gubunur, berarti ka habéh masa gubunur digantoe oleh PJ kheun. PJ nyan peue kheun, pemerintah sementara kheun, nyang untuk melanjutkan, peue kheun gubunur di Aceh kheun PJ. PJ nyoe diutus oleh Jakarta. Saban oleh provinsi laén meunan cit diutus oleh Jakarta. Jadi hana beda. Uroe nyoe nyang beda toh, awak-awak nyang ka na lam partai ka seunang. Nyang beda toh, awak-awak nyang ka cok-cok gubunur, bupati nyan seunang-seunang awaknyan. Bajée barô, moto barô, handphone barô, beugaya-gaya watée jak, meusaneuk lé watée jak. Nyan awaknyan nyang ka na beda. Laén hana. Nyan beuneupaham. Jadi, Provinsi Aceh ngon Provinsi Jawa Barat, Provinsi Sumatera Barat, Provinsi Sumatera Utara dan mandum nyan saban, hana beda. Nyoe neukalon PJ ukeue, nyoe akan dimat 2 thon oleh PJ. Arti jih saban. Nyang laén preh-preh calon droe gubunur watée 2024. Saban di provinsi laén saban jih. Arti jih MoU Helsinki hana bermakna. Arti jih MoU Helsinki nyan kon mandum. Berarti nyan saboh peunipuan. nyang ditipée oleh peunjajah, ditipée oleh peungkhianat. Nyoe harôh neumat uroe nyoe. Meunyoe droeneuh nyoe mantong darah peujuang, meunyoe droeneuh nyoe mantong darah ingin meulanjutkan peujuangan, tinggalkan ilée peungkhianatan nyan, bék dukong-dukong. Nyan nyang sangat peunteng ilée. Laén han ék tabahas, keutika nyan han ék neucamkan, han ék neumat haba nyan, nyoe laén han ék tabahas. Bék jak peusalah lé ureuëng di Eropa pakon hana geulanjutkan, pakon geupeugah-peugah. Kiban han geupeugah-peugah mantong bainoe, kareuna di Aceh mantong tatem piléh peungkhianat. Mantong tapeukong peungkhianat, mantong tapiléh partai, ha? Nyan adalah sambong jaroe daripada Indonesia, ka lôn peugah. Nyan adalah konsep untuk menghancurkan ideologi Aceh Merdeka. Meunyoe nyan mantong tajak peukong, berarti bék jak peugah pajan merdeka, pajan peuék bendera. Nyoe hana aju. Ha, nyoe nyang harôh neupeupham lé ureuëng droeneuh. Arti jih, Aceh saban deungon propinsi laén. Meunyoe memang ureuëng droeneuh ka happy, ka galak ngon otonomi, berarti beudôh, mita cara bak otonomi, peujeuet keu gubunur, peujeuet bupati, hana meucéh lé peugah nan droe GAM, hana meucéh lé droe peugah mantan GAM, mantan panglima, kareuna panglima GAM hana geuyue cok otonomi. Kareuna panglima GAM uroe nyoe hareuga maté meurdehka. Tapi meunyoe ka tatamong lam otonomi, mandum beubaih. Jeuet tamong lam otonomi nyan, cok peue-peue nyang galak aju. Hana masalah. Bék saboh sisi peugah droe peujuang, bék saboh sisi peugah droe mantan panglima GAM. Panglima GAM hana geuyue cok otonomi. Panglima GAM meurdehka hareuga maté, nyan panglima GAM. Meunyoe ka meurasa droe uroe nyoe ka jeuet keu lamiet Jawa, ka lamiet RRI, ka jeuet keu lamiet Indonesia, bék taba lé nan GAM inan. Nyoe nyang peureulée lôn peutrang uroe nyoe. Kon berarti lôn hana setuju perdamaian hana itu. Nyan hak, kareuna nyang cok damé ureuëng droe keuh, kon lôn. Kon bansa. Meunan cit bansa punya hak untuk melanjutkan perjuangan. Uroe nyoe saban hak lé mandum-mandum. Tapi uroe nyoe han akan jeuet talakukan sapeue-sapeue keutika peungkhianatan nyoe mantong kreueh di Aceh. Maka oleh sebab nyan, lam mukadimah, lôn baca peuet boh pernyataan sikap bansa Aceh nyang harôh neukeumbangkan, harôh neusampaikan oleh droeneuh cit mandum. Bahwa geutanyoe uroe nyoe na dua boh keukuatan di Aceh nyang beubeda. Nyang saboh keukuatan nyang geupeugah droe GAM ka jeuet keu lamiet, yaitu ka tamong lam peumeurintahan, ka tamong jeuet keu gubunur, wakil gubunur, DPRA, DPRK, nyan, DPR RI dan seterusnya. Nyoe mandum lamiet nyang geupeugah droe GAM, berarti GAM ka jeuet keu lamiet. Uroe nyoe na GAM saboh teuk nyang mantong independen. Nyang geukheun GAM mantong independen, mantong glong timang bak garéh peujuangan, nyang kheun independen. Soe geutanyoe? Mandum bansa Aceh nyang hana tamong lam sistem peumeurintah, nyang geukheun GAM independen. Nyoe beujeulaih. Nyoe harôh sepakat. Mandum droe nyoe nyang hana dukong otonomi, nyang hana peureulée lam otonomi, berarti GAM independen. Nyoe beujeulaih. Hana peue ragu-ragu tapeugah uroe nyoe. Nyoe adalah persoalan dua. Nyang saboh GAM-GAM nyang geupeugah droe panglima ka jeuet keu lamiet, ka jitamong lam sistem peumeurintahan, ka jiteurimong otonomi, nyan GAM lamiet. Dan saboh treuk GAM nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan Aceh Merdeka lagée seunambong Teungku Hasan di Tiro almarhum, nyan kheun GAM nyang independen, GAM mantong glong timang bak garéh Aceh Merdeka. Nyan kheun independen. Nyan u mandum droe-droe nyoe payah neutanyong bak droeneuh, toh droe uroe nyoe. Peue GAM lamiet, peue GAM mantong independen. Nyan mantong. Nyan inoe neupastikan droeneuh ilée. Meunyoe ka neupastikan, tapeugah uroe nyoe pernyataan. Nyoe pernyataan GAM nyang mantong glong timang bak garéh ideologi Aceh Merdeka. Nyoe inoe nyang lôn sampaikan. Peuet boh poin uroe nyoe nyang lôn sampaikan uroe, peuet boh poin. Ha, deungoe. Satu, GAM independen, ya, sebagai keukuatan bansa Aceh nyang mantong teuglong lagée teupula bak garéh non peumeurintahan sambong jaroe Indonesia, nyang kheun GAM independen. Mat, pat droeneuh inoe, meunyoe nyan droeneuh neurasakan droeneuh, sampaikan pernyataan sikap nyoe ban seluruh dunia uroe nyoe. Baik mandum wilayah, wilayah timu, wilayah barat, wilayah teungoh, nyoe harôh lôn peukong lom. Kareuna lôn kalon ban hana lôn peukong lom suasana nyoe seungab mandum. Maka uroe nyoe tanggai 26 buleuen 3 nyoe seuharôh jih neuserukan oleh ureuëng droe tajak u Banda Aceh tapeugah pernyataan nyoe. Tapi lôn kuatir nyoe hana ureuëng nyang geurakkan, maka tapeugah ilée pernyataan jeuet sebagai pedoman geutanyoe, jeuet sebagai pedoman. Nyang keudua, jadi nyang phon nyan toh nyang geukheun GAM independen, TNA GAM, TNA inong, para syuhada, nyang janda, dan seluruh bansa Aceh nyang mantong mengikuti perjuangan Aceh Merdeka nyan kheun GAM independen. Nyoe sepakat lé saboh poin. Jadi nyang ka tamong-tamong lam partai nyan GAM lamiet, nyan GAM meunyeurah. Nyan kheun GAM nyang uroe nyoe ka jeuet keu aneuk buah RI. Nyan kheun GAM uroe nyoe nyang ka jeuet ka dikhianati perjuangan daripada GAM independen. Nyan sepakati lé. Dua, geutanyoe GAM independen tatuntut segera pernyataan sikap kepada peutinggi GAM Sinambong Peujuangan Aceh Merdeka nyang na di luwa nanggroe. Ha, nyoe lumboi dua. Geutanyoe GAM, nyang kheun GAM independen bunoe, rakyat, TNA GAM, TNA inong, nyoe taserukan, tatuntut nyang peugah-peugah droe inoe ka geusambong Peujuangan Aceh Merdeka nyoe harôh geunyatakan sikap. Nyoe kon lé geutanyoe nyang nyatakan sikap. Berarti para peutinggi GAM di luwa nanggroe nyang nyatakan sikap. Peue nyang talakée nyatakan sikap? Na lhée boh poin, A sampai C. A, peue? Meminta segera Malik Mahmud dan Muzakir Manaf untuk tinggalkan jabatan-jabatan yang menyangkut sambong jaroe RI. Nyan apabila awaknyan dipeugah droe ka jitipée oleh Indonesia, maka awaknyan meunyoe ka meurasa jitipée oleh Indonesia, tinggalkan jabatan. Tinggalkan, berarti, partai-partai tiek lam laôt raya keudeh. Meunyoe nyan ka meurasakan, nanti ipeugah ka jitipée lé bang. Berarti nyang kheun nyoe kon geutanyoe. Nyang kheun untuk peutinggi nyang seunambong daripada peujuangan. A, meminta segera oleh peutinggi luwa nanggroe menolak Malik dan Zakir tinggal, apa ke, segera Malik dan Muzakir Manaf tinggalkan jabatan sebagai peutinggi GAM dan sebagai panglima GAM. Ha, jadi poin A, oleh luwa nanggroe geuyue tinggaikan, berarti Malik Mahmud nyoe kon lé peutinggi GAM dan Muzakir Manaf nyoe kon lé panglima GAM. Nyoe kon geutanyoe untuk nyang sampaikan, disampaikan oleh luwa nanggroe, baru kemudian jeuet meugantoe panglima GAM. Meunyoe ka disampaikan oleh peujuangan seunambong, maka secara hukum konstitusi negara Aceh, berarti gugur awaknyan jeuet keu panglima. Meunyoe geutanyoe sampaikan, dipeugah hana sesuai untuk, karena kon sistem, kon konsep negara nyang sampaikan. Ha, nyan A. Yang kedua, meminta segera partai lokal dan KPA segera kembali pada jalur GAM Sinambong Perjuangan. Berarti meunyoe meurasa droe partai PA nyoe ka meurasa jitipée oleh Jakarta, oleh Indonesia, kan biasa ipeugah ka jitipée geutanyoe. Ha, berarti oleh Sinambong Perjuangan harôh kheun tinggaikan partai ilée. Deungon KPA tamong lam GAM ilée. Ha, untuk seumoga geutanyoe jeuet tamusyawarah. Jadi bék peugah lé KPA, peugah droe GAM. Bék peugah lé partai, peugah droe GAM. Berarti karena oleh luwa nanggroe tayue serukan bahwa tinggalkan KPA, tinggalkan partai. Ha, baik nyan dari ASRF, baik nyan dari Surah Habib, baik nyan dari Gurée Rahman, baik nyan dari Teungku Musa Natiro, dan lain-lain. Ha, nyoe harôh sampaikan nyang ilée di poin keu B. Uroe nyoe, punya poin keu C. Ha, poin keu C oleh ureuëng luwa nanggroe, baik nyang dari ASRF, Yusra Habib, Gurée Rahman, Musa Natiro, maka geuserukan untuk bék lé piléh-piléh. Bék lé piléh-piléh gubunur awaknyan. Bék lé piléh-piléh DPRA, DPRK bak thon 2024. Nyoe bék lôn lé nyang serukan, bék geutanyoe rakyat nyang serukan. Berarti nyang serukan ureuëng peutinggi-peutinggi luwa nanggroe. Ha, nyoe na ka geutamong ureuëng-ureuëng Eropa ka geutamong, siat treuk jeuet takomunikasi, meunyoe nyang siap beugabong, beugabong. Ha, nyoe na Teungku Nasir Usman Syik, na Yusri Yus, na Abu Faisal, tapi lheueh lôn baca poin nyoe peuet boh. Lheueh nyan teuk meunyoe na nyang tamong, tamong tadiskusi, nyang penting watée ka neutamong beujeulaih, droeneuh posisi, dukung pengkhianat, dukung otonomi, atau dukung merdeka. Meunyoe nyang dukung pengkhianat, berarti peugah droe ilée, "Lôn ureuëng dukung otonomi." Jadi beujeulaih diskusi. Karena GAM independen nyoe kon dukung otonomi, dukung perjuangan Aceh Merdeka. Nyoe peugah beujeulaih. Jadi ketika untuk urusan diskusi, jadi beumpat diskusi. Ha. Lheueh nyan dua, nyoe poin keudua, jadi lheueh sa, dua, lhée. Poin keulhée, tatuntut segera bentuk kembali Panglima GAM. Ha, lheueh dibubarkan GAM nyan, lheueh ditinggalkan panglima-panglima nyan dum, uroe nyoe oleh peutinggi luwa nanggroe nyang ka lôn sebut harus bentuk kembali Panglima GAM, wilayah, komando dan tentera mandum bentuk kembali ateueh GAM, hana lé ateueh KPA, hana lé ateueh partai. Nyan poin keulhèe. Dan poin keupeuet, menuntut segera apabila ureuëng-ureuëng nyan, ureuëng nyang ka seujid ka tabi watèe untuk tinggalkan partai, tinggalkan KPA, hana itinggalkan, hana diindahkan, maka oleh geutanyoe mandum bansa Aceh tayue serukan, tayue serukan bak peutinggi GAM di luwa nanggroe untuk tuntut, sita harta. Sita harta para peutinggi-peutinggi GAM, baik secara langsung maupun tidak langsung, sita mandum. Karena nyan harta nyan hana layak awaknyan pakai. Karena nyan harta ipeubloe peujuangan Aceh Merdeka. Nyan karena harta nyang ditumpok lé awaknyan uroe nyoe, nyan harta-harta nyang memang dipeugah ateueh nama peujuangan Aceh Merdeka. Ipeugah ateueh nama panglima, ipeugah ateueh nama nyoe adalah peujuang darah syuhada. Kemudian awaknyan le péng uroe nyoe, le harta awaknyan, ka itumpok dalam segala bentuk. Sita, sita. Jadi nyang yue sita nyoe adalah na kheueh ureuëng di luwa nanggroe. Ureuëng di luwa nanggroe. Jadi ureuëng luwa nanggroe nyoe bék ipeugah Teungku Syeki sabe nyang peugah sita-sita. Nyoe harôh geusampaikan oleh ureuëng di luwa nanggroe. Maka oleh ureuëng luwa nanggroe nyoe maka harôh beusatu, baik ngon ASRF, baik ngon Yusra Habib, baik ngon Gurée Rahman, baik ngon Musa Natiro. Nyoe duek kongres rayeuk untuk berbicara tentang pendapat rakyat. Nyoe pendapat rakyat, peuet boh poin nyoe pendapat rakyat. Jadi lagée nyan mantong, ateueh peue nyang ka tasampaikan uroe nyoe, nyoe ka seumaken teugas. Jadi peuet boh poin nyoe harôh segera geulanjuti, geutindaklanjuti oleh ureuëng luwa nanggroe, kon lé lôn. Lôn hanya sebagai mewakili rakyat nyang hana tamong lam partai, mewakili TNA GAM, TNA inoe, mewakili pada aneuëk-aneuëk syuhada, mewakili pada inong-inong balée nyang hana tamong lam sistem pemerintahan, lôn sampaikan peuet boh poin nyoe. Nyang meulanjutkan peusoalan nyoe na kheueh ureuëng luwa nanggroe. Jadi bék lé geutanyoe sisama geutanyoe tadawa-dawi. Nyan éh na mantong peuet boh poin. Inoe lôn sapa-sapa ureuëng droeneuh soe nyang tamong, teuntée jeuet lôn bri peunjelasan cit bacut treuk-treuk, siat treuk, keutika na ureuëng tamong. Meunyoe hana ureuëng tamong lôn bri peunjelasan, meunyoe na ureuëng tamong jeuet tadiskusi. Ideologi Aceh Merdeka, harga mati merdeka. Kon harga mati otonomi, kon jak peukaya droe, kon jak mita jabatan. Keutika nyan ka ilakukan, nyan berarti ka salah lagée na. Nyan hanjeuet tapeubeutôi, nyan ka salah. Jadi hana jak hiem laén, nyan ka salah. Hanjeuet jak peubeutôi nyan, nyan teutap salah. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.